Kardom Karbi Anglong, pini lamarjan ke lalo, ilitum Karbi Anglong pen kachethang klong cheparjan abangphu, Karbi lamarjan mate Karbi lun kanarjan along, alangli men ke Bipul Terang. Alangliphan ongdung atum aning chingsamang dopik, mate alangli cheparjan sitame thek-ikpik. Lasi labangso lamarjan mate a-video pangcheng chepdang nangtum Bipul Terang aphan aning chingsamnei mate cheparjan theknei a-actor ik pulote nangtum labangso lamarjan along laidang pidun iknon. To tangte pini ke alangli success journey aputhak le labangso lamarjan pen lang sinang. To tangte a-video le start iklonang. Akehai Bipul Terang, alangli lo kecharlidun a-school amen ke lalo DAV Higher Secondary School. Lapen alangli ke kepathu na sitame aning hangpik, cricket, football. Akehai Bipul Terang, alangli ke cheparjan sitame aning hangpik ajok, alangli ilitum Karbi lamarjan mate Karbi lun kanarjan along penang an cheparjan dun-iklo, lapen alangli ke director sitame alangli klemdunlo. Lasi alangli Karbi lamarjan along cheparjan amen hai ke lahai ik henlo. Akoi, Tengne Un-e 2, Bajirong, Karon, Honthe, Lekha, Lekha 2, lapen Mirbin. Lapen alangli ke ilitum Karbi lun kanarjan mate visual one sitame alangli penang an kachethang alun kanarjan hai do-iklo. Lahai angbong pen amen ke lahai ik henlo. Ruve, Sumbi, Girlfriend, Vomu, Riro Atam, Mahun, Chethe Ari, Poho, lapen Ekai Arjon. Nangtum Bipul Terang kolabangso cheparjan actress manlo kechelon nai ke cheparjan, nangtum comment box along tok ke nangpachini-ik tha. Labangso lamarjan along Bipul Terang cheparjan a-video kipu umle dokok lang tahai. Lasi nangtum chini pute labangso lamarjan along nangpachini-iknon comment box along. Nangtum lason kaike Karbi Anglong pen nonam chethang klong a-video mate actor actress video lang-ikver te, nangtum Hensek channel pusi nang subscribe iknon, lapen like ta nangpidun iknon, lapen comment nangtok nangpachini-iknon. Pini a-video ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu.